Kwa Badwam TV Badwam so wo wa afei na wo join ye na kwa basonko no wo dia news re de ya wie de adu so no de bonkrata na afei online stories a beka ye nsa no na ni die mu ye de bro wo man no kwabna sante aka Seben asante da ko china na ni die de pa wakofo man na ye hu man kura oye ohene wo so be me na no pe me mu ache ma jozo na me ado ma ka mi kuro mu hini do share me was na wo ye man hini we bi na wadaro mpacho me ama roro me pa boy YouTube afio oye man ni wore dem me pass bia ti me chia Kenya as 1 and 2 na no ma mo o sho me chia ma man hini amo ho no na hema amo nyina me chia mu nyina ana afi kumawu be ma safo twene bu akodua ana kwabe de minim still ye skirmishes kakra but bibia be fine amenchi akokwo asofo mo asokore efijazi asokore aha kokwaso okokakra be cute but omo problem aye hospital like clinic nkoye enti ebi wo ho na emfa na afi ayu ani biemu ebi wo ho se ne eno na me ka kire ebi wo ho na ekwan no anase edan no ana emu nuoma no ana nipa no adudua na esi wo no wa na ho nyina manyina akokwaso ti besremo adwumafo no bo ho modede ti mpanifo nso nye won asede ne yekuro no apomuden atena ye ho ye kama sebe ye obi honam ye ne ye bi kakro betimi aba ho no mo na kwaso de dua konso me papa krom ne ho tek de dua kon me papa de krom ho kwan ho na say ne okwa de me nanti fitek no na me ko betimi akofie me na nanum gu ho wa ko didi peche kama nti ho nso ye chia mu nyina na afi me de aba go so wa mana na guy wa nka be me ba ye chia mu na nyamishramu no man ye ni why see the na say asamo yeah reho say am zamped wo ya no hye den tie ni ye ti we no hye de tie no ye say asemo horo no oni omu hunu amani o obi ti wi ase kwabna 11 years ni onyo so da 5 years onyo so da 16 years onyo so da kwabna asem no ni tenten ene ni tie mu ayese renal patient yenua no asabi on kidney no ho atochema asem ni ye ken 380 kura ni tua anya bete because ideally e wosanka week ni mu nyina no nka wo mko nanso wonya week bia o ana yede mpo eyede anya week every day so okoda machine so because enne nyankopon adom wahwe ye ho ama moja no edi emu afuru sane bibi ekosi ye ayesa ye eye wo pe enye wo pe ye nua no mu bi no mo te say ye ya nanso enne machine bi na esanfuru mu because kidney na dwuma ye ne say nnuama na wo ye nipadua mu nyina sanfuru mu nyina na bia ye jonso na bia ye toilet na yakọ ba ye nnuama mu a wo mo da dialysis so no ono je say machine no na ye say adwuma ne de ma no na no and every day 380 and ye sorry ya ye see ye hwiri de cost 7 hwan 380 ko mu ntimi ntua na 7 enti ye ka say renal unit ho no according to kolebu yatum nti eno no aban ye sre na papa ne kan ye no COVID levy ekọ na nso etua ene die mu mampani nye wonim tia ne mpanifo kasa sika no emfa nkọboa ye nua no mu hwe obi na setai atatai onyo so bottle 50 500 grams no eno aduane ni wom bibia wo die bia ye liquid bia na aduane ye di ni nyina wi for me liquid ma no ye nsuo enti sa container no ni nyina no so obenum koko measure ene unsu a wo se bebia ye nua bebia nua no mu bi ho akwa no enye ono a so oti ase na wo de bibia koyie de mawo na ototo ho ase numunsuo so numunsuo nsuo ye nua no nyase na omu numunsuo but numunsuo na fa clear wo kidney no mu na am numunsuo emergency do hey 11 years onyo so da na de ojo so wo problem Mr. Onumusho ate obo kidney no ho ban eniema enye ema kidney no bre so ka no ye adwuma ho na break down sana kidney ne te wa nye de wo sa wo ye de ma no a no break down sika 380 eno no omutua sisi ya sa atum no
konya no every day o so o man ka so obeboa wa akosi da be we nipa wo wa no ho be kire ne nti obegyae ai say na ye gyawa mo akono no esrew o me hwe ho yi na ban Ghana Health Service Ministry of Health yes remo na rena ye fan say dialysis machine okura ni ba bia o se kolebu e bia konfa no che ene e bia ye fe ho say tamale ho die sa district e bi ni ho enye ba bia na bi wo na ko hweki we wo ho ene ye buki wa mantem ada no nya tie srem penifo omiamoa wo mo kitwa bi ensha nya bia no aboa wo musika no bi wo ho momoa wo mo ate na yare ya kranketwa 11 years onyo so da o man no kwa o mo menstruating sanka ho. All right, 3rd October 2023 komo se o di chance ya na ama nipa wo se yenye obia kra ti we nyina echi na unya party mpanyufo bi o mo keka nsem bia ensem fatase ya say Ghana we are ripe for coup d'etat. You know, sometimes when I say this kind of politicians so unya on komo akoso no pay ye pe kwan e be fa so ni etimi aboa ma ya pomudun nsem ya brabo mu nsem bibia mu nyina mu ka ho biu tu sa be ka se Ghana crowd ya so krasi eku na imu nipa no na. How do you talk like for what? Your interest to come to power? Your interest. So you think that this country is ripe for coup? What measurement? Unye bi da na nke beka wo una wo kasa. Wo de mu ntrase na mu nkoso nya NDC ni MPP sa. And we talk loosely. Omo mo busuafo obi ani ha. Eyire so okọ. Tie nkomo aba no pa ya. Enu ada maka de we. Na obi G. You see baby the red. Na is red. Ranger. Yes. Onyampa ambulance na odi koye no. Enu mpa no aneda ho. Na mpa na ambulance na omo ye fi ambulance no. Ambulance so oji mpa no e di akọ. Nti e beja na to form ho. Ta mo me hwe yi o. Tese. Mo me hwe yi. Tese. Mo me hwe yi o. Na the interest of yen nipa no abro or mine see no. We all look at some of these comments. Ghana is ripe for coup. E ba wo no yire no ma no mo yi. No mo ko mo ni ha. Nti o kasa sa. Ghana is ripe for why is Ghana ripe for coup? Because e come di obi nye suku nko. Nti Ghana say bibia di dance say. You know, can you imagine? I mean, who does that? Just. And this kind of loose, really reckless talk occurs all over within these political parties and politicians. Very reckless. No, I can't. No, I found no no more attack judiciary. No more attack journalists. No more attack judicial. No, obia attack. This is the country we live in. Na nchiri manu so hwe. Nti na akwada totofe wa mo brother obetime didi penwatem. Mo brother because he's inspired by yen binomienu yen o ma ye no en na ma no in Kenya asronko. Na say de onyini ohu no. Nti onu so onyini ni sa na obey. Why? Ya kasa sa obi anso kasa any how. Why? Boy. O man dey mere ya mempase e be hye da adi hu because as I omuntie. Omuntie. Ye ken wo sere wo twe. Wo na be ana woma. Ona ba be ye die yi. Cha. Penifo amo manage wo fie eya ade. Nti ade ne ye de o man ahye mo nsa. Kasa basa. Na mo ntimi nya ade asomdie. Ade ya beba. Yeah. See look at this. That time any man say me fear kweka. Me ba na me ka che no. Mental Health Authority no. Afede adwuma na bia ke institution kweso mayen dada no. Afede no mukra do mbobo mutirimpo. E no na montin so. And kwa genuine kra no so. Yeah, on na montin so. Look at it. And then udu shiashi udu okpongbulo udu kadeshi first line omu afedo omu ba be show car no mu de omu sa ahye glass no mu show car ni say no mu say why we have a problem in this country and then yesuku nsem no ana ABC basa nkwada tena fie na wotwe na no sa ko no kotua school fees na mu nwene ye wo kakra
Accra. Mama wa koso mu ni GIS ne Canada ne London ne India. Bibi e ko ye mo ye sa. Ba ye wa ha de da bi. Onipa ba ko what si dan be 25. Chese. Wo cars be aduasa. Ma ye nwene ye ho. Ama mo keka nsem sa nkyere. Mo ma ye nwene ye ho. No be singing room kra wonya. Mo ma ye nwene ye ho. Ye kasa ahokyira no nso na no da. Yeah, mo ma ye nwene ye ho because dan obebo sesen afia kan what is affordable house. Dan wo no beboa ye kra keka ma e ti ato keke no kra no. Eno no kra no ye no kra no aban ko intimi complete most of this adan Ghana for dodo na benya kwanya kra koda o yenwene na mo ya MPP ni ampani ko Efra Bam how many years what's all this about me ya nkoda what's all this about be still affordable ya da this about yes remwa akawuram wanya hwe amfa ma wasia mesrew enkeka nyoma e be mna ise de okobọ no kro no wanya hwe o de wase no wotiase wasetena no munye wontime muan enkoke kanoma ma wase hu se ja na kakra ka ikra ahwe ma asi be se wia na ka munya kakra maye kasa ne do munya kakra o da at least munya kakra kra no ye hu se ade we de mu ye na ye na we de we kwa no abasa kasa sa we obi hu pre na be de a obi mafaka ye bi ne ye ba ka obi tie o mu ntie uye ni atage o na da bi obi ye sei o ma ye timu that's all kan sem na echu obi pe amuso ye fancy ha na ye nkobat Mr. Ohwe opum de hu ye o breast no shana bo ho ban ye me hu oba bi se ye se mama me ne nom nya se wo nom ne tan aba makura ba no monto no boko if you as to be cassette here as ye romantic kakra o so twene tuntan get o dikano o twene tan ye be sia if you nyanya e say dia breast no mo ho ban na mo aye nyina but week ni mo dia prostate ene ye di hu nko no so yaka o na mo de yes dia yaka abaye fira ye di abaye normal me so bo prostate no ho ban say healthy said the boy no for ho ban no so bo de no ho ban ti ene e be sa to aso agudie mu nsam wo ho mam boatma enso no chamfe and then they say chamfe this is what you also for minim okay a gospel singer nyame shround ti no so ye de beba ene de show no de ya ma ye de dedicate ni nyina de mount ye kwa ba na wallace atwaso